Moni ndine Jackie. Ndiye tinafusa anthu mwasangaso ya nseru. Ndiye poti mwasanga ya nseru zisavute mukuziwa komwe tikulowera. Komwe kuja timapita ako ku China. Akapanda kuti pasaumeya atu kumene kufa chopita-pitako ni mwayi. Ndiye ngati sindikuziwa kuti kaya mutengera kapu, sindikuziwa fachone kuti sinduziwa ngati ili yomweka ati kapena kudyeka chakudya. Koma nkhani yake inachitika mu 2020 ku mzinda otchedwa Yuling ku Guangxi ku China. Nde ku Yuliniko kuli nkotchuka ndi dog meat festival. Chaka chilichonse musama cha mu June amapanga festival yokudya nyama ya galu. Ali pafupifupi ya galu 10,000 amadibwa. Basi no anayambisa ndi anthu oti ogulisa nyama ya galu. Festival yo fajira anthu ambiri sakumagula nyamayo. Ndi anayambisa festival kuti azipezera kugula nyama yambiri, akugulisa nyama yambiri. Ndi anthu amapita nkumakadya agalu. Mpaka na maiko ena analowererapo kunena kuti ya sizoona agaluwa ndi anzathu ndi makompanion athu tisamadya agalu. Koma yo akuti ya galu ndi mbuzi zikusiyana chani. Ngati yo akumuona galuwo kuti ndi nzawo azicheza naye, koma yo ndiwo ndi azidya. Ndi akhala kuvutana nthawi yonseyi. Ndi menena zachuluka COVID mucha anazaletsa kudya agalu. Amanena kuti ya khanga tino COVID matenda ena akuchoka kwa agalu chani. Nkunena kungobana kunena kuti from 2020 kusamadibweso agalu. Ndi chaka chimenecho cha 2020 kufuna kusonyeza kunena kuti iwo sakusuntha pa nkhani yokudya agalu, anapangaso festival ndipo anadyaso agalu ambirimbiri. Akuti agalu akhala kumangosowa, anthu ayamba kumabisa agalu awo chifukwa cha festival imene dog meat feast festival. Ndiye ngati mungakwanitse tatengani chakumwa, tenganiso chakudya, tiyeni titani ticheze. Msikana uyu dzina lake ndi Li Fengping. Mu chaka cha 2020 anali ndi zaka 25. Nde kuti tisamachita kuti Li Fengping tizingomutchula kuti Ping akuchokera ubanja lovutika kwambiri. Abale ake makolo ake analosauka, amayi ake samatha kugwira ntchito farana adwala matenda osadziwika bwino nthawi nake, anakhala kudwala nthawi yayitali. Nde samatha kugwira ntchito. Pamene amagwira ntchito ndi bambo ake. Iwo amachoka cha kumizi choncho, nde abambo ake amakakhala mtawuni kuti adzikagwira ntchito nkumachita chotumiza ndalama. Analiso ndi abale ake ena, nde ndalama zinali zovuta kwambiri. Iye analimbikira Pingiyo ta skulu. Nde anayamba nursing. Anali ndi ka program kena kake ka fast track kunena kuti ukhoza ungopanga nursing nsanga kusiyana kuti upite ku university ukapanga nursing. Nde anajoina program imene yoyo nkupambana. Nde anamutumiza mtawuni, chipatala chachikulu mtawuni choti akagwire, akakhale ngati kuti akuphunzira ngati ma placement kwa zaka zitatu akhali pa placement kuphunzira kukhala nesi. Akamaliza alembedwa ntchito kuchipatalako. Ndi anali atsikana ambirimbiri ndi anyamataso oti amapanga zimenezozo. Ndi anapeza kalumu kena kake kamene amapanga rent kochipa kwambiri. Ndi mmene zinthu zinalili. Amalipiridwa ndalama zoti ndikhoza kunena kuti $450 pa mwezi. Nthawi imene yoyo ndi at least amakwanitsa chakudya plus kutani kumalipira room yakeyo, kumapita kumapanga ma placement yakeyo. Inayone kuti akamaliza placement yake akasanduka nonesi kuchita graduate azilandira mwina $1,400 pa mwezi. Nde ali kuchito kwakeko kumagwira anali ndi kagulu ka anzake zabwinobwino. Nde tsiku lina mmodzi mwa manesi amasewera game yake ya lottery online. Nde ankamuona nzake ucha kunena kuti amasangalala nazo kwambiri. Nthawi zonse ali pa phone, akangoti pa break ali pa phone chani. Nde Pingi ucha anamfunsa kodi umasewera game yanji? Ali ndi lottery, ukhoza kuwina ndalama zambiri kwambiri, bwera uzatani uzasewere. Nde anamuonetsa maseweredwe yake game icha. Nde anapezeka kuti Pingi ucha inamusangalatsa kwambiri. Koma nzake ucha anamphunzitsa ucha anapezeka kuti fayoti anakhala ngati watengeka nayo kwambiri. Anayikamo $150 kuti asewere. Nde analuza ndalama yonseyo. Nzake zinambowa nkusiya, anayichosapo ujeni game pa phone pake kuti sensasewera so yandidyera ndalama. Uja wazisiya, koma Pingi uja inamsangalatsa koopsa. Tsiku lilonse amakhalira pa game pacha. Mosachedwa anapezeka kuti ali addicted. Ndi amangoluza ndalama. Madakalandira salary ija ndalama yonse kumathera chani? Kumathera magemu ake osadziwika bwino. Vuto lake ndonena kuti tsiku lina anapeza kuti anawina ndalama zambiri. Anawina ndalama zokwana $15,000. Ndi atangowina
ana chikhulupiriro chone kuti iyi ndayivina 15,000 ndiye kuti ndikhozoma winabe ndi anapeza kuti 15,000 yonseyo anayikaso momwemo anayiluza yonse koma anali addicted amafuna azinsewerabe kenako anayamba matenga ngongole kwa azinzake ndikongozeni ndalama zonsezo kumapangira game yake kenako anapezeka kuti anayamba nokutenga ngongole zenizeni m'mabanki plus ngongole zina online loan shark anthu opanga makatapira anayamba kutenga ngongole nkukhala ndi ngongole zambirimbiri kupezeka kuti munthu akuluza ndalama kwambiri nkukhala ndi ngongole zikuluzikulu mpaka na ngongole yake kudusa $100,000 akusewera game iyi kenako anapeza kuti chipatala chimatani chimapereka ngongole kwa manesi kapena staff yawo titero ngongole yokwana $30,000 ndiye uja anaona kuti ndalama ikhozo nditani kundithandiza anapeza kuti anapempha azinzake kuti andithandizeni funa nditani nditenge ngongole iyi manesi akuluakulu okhazikika anankati komano atsikana anzake manesi ongoyamba kumene anatani anasonkherana anathandizana kuti oye tinthandize opanga application mpaka nada anatenga ngongole ija $30,000 koma yonse inalowa mupyani mu gambling yake ya online ichi nkupeza kuti akusowa ndi chakudya chomwe alibe china chilichonse koma kumangosewerabe magemu acha nkupeza kuti ngongole zongochuluka mpaka kufika $200,000 kenako zitamuvutisisa anapeza kuti kunali abwana ena ake a chief aku department ya orthopedics za mafupa izi kuchipatala komweko abambo ena ake achikulire anali ndi gamoto yawo yabwino BMW chanalesa amaanenera kuti ndolemera kwambiri iyeyo kufika point yowatumizira message kufunafuna namba yawo kwatumizira message kuwapempha kuti ambwereke $30,000 nde abambo aja akanatha kututumuka kudabwa eti kuti ndani tsikanayu student nesi akufulimba mtima kundipempha ndalama koma anamuza kuti it's okay ndikupatsa koma tikakumane ku hotelo yakuti nthawi yakuti nde iye uja ananyamukadi kupita ku hotelo kuja kukakumana ndi nani abambo anali Dr. Luo dzina lawo Dr. Luo acha anapita kukakumana nawo anapita mulumu ndi anamuza kuti ndikupatse ndalama basi anapezeka kuti iye uja anagona nawo abambo acha na abambo okwatira anali ndi ana anapezeka kuti anangairako ndalama sanampatse ndalama yonse anampatsa $7,500 ngumuza kuti ngati ufuna ndikupatse inaso tikumanaso ndiye uja analemba pakanoti kunena kuti mwandikongoza ndalama yokwana $7,500 nkwabwezera nkwapatsa kanoti kaja kuti I owe you wait kuti ndili nanu ngongole aja anangoilandira kanoti kaja nkuika nthumba kumapi anasiyana pompo anapeza kuti anakumana nawo kangapo konse adokta aja ndi adokta aja anamuza kuti siwayambisa weka ndizikupasa ndalama uzilipira ngongole zakozo koma tizipanga zimene zizi masiku ena akanyinyirika kupita amamuopseza mozoti ndingokuchosapo ntchito kapena ndikuchita expose aliyese aziwe zimene ukutani zimene wakhala ukupanga ndi amachita mantha kuti akandichita expose komanso iwowa ndi udindo wawo mwina sinzapezanso ntchito kwina kulikonse amapezeka kuti akupita basi umakakumana nawo kumapanga zimene akutani akumuuza ndeno nthawi yomwe inadzagwa COVID mahotelo anapeza kuti anatsekedwa amaletsa anthu kupita mmahotelo adokta aja anamuza kuti upeze nyumba upeze kaya ndi flat uchite rent tizikakumanirana kumeneko ndi iyeyo anapeza ka flat kena kake kosadziwika bwino malo ena ake nkuwauza kuwapasa address ndi mu October mmene momo 2020 adokta aja anabwera atagwirizana kuti tikakumane nthawi yakuti ataledzera anafika mulumu muja iye anala kusewerabe magemu akewo azandalamawo abambo aja anafika pamenepo anavutisa kazinatani kena kwa abambo aja nangasana aledzera anagona tulo pambali pakepo iye akusewera game yake akusewera amamva kupanga mkonono atinda anacheuka nkoma ayang'ana ati kuona amadala agona pamene pajapa akukonona mkonono wakuzikanda ati ndezinango munyasa ati abambo achanango munyasa basi kina kuyamba kuchita Google kuti kodi munthu akamakunyasa kwambiri umafunika umutani sinali Google amaichula kuti chani kaya yakwawo ku China sagwisa ntchito Google koma anachita search pa internet masearch amene amayang'ana ndi amenewo kuti kodi munthu akamakupowa kufunika kuti untani kenako mama wake kuma flat konkuja mneba wina anapezeka kuti madzi ake samatuluka amati akatatsegule madzi samatuluka
ndi anayimba foni kwa plumber kuti abwere adzaone kuti mapaipi chabloka ndi chani chifukwa choti madzi sakutuluka. Plumber uja kubwera kuyesera kutsegula madzi kupeza kuti mapaipi ndo bloka. Nde ananyamuka kutani kupita pa zimapaipizo nkumasula paipi imodzi kuyesera kuti akolokose mpaipi muja ayang'ane kuti chikubloka ndi chani. Anadabwa kupeza kuti mukutuluka nyama zinyama chonchi. Ndi anayamba kumakolokosa abeta muli zinyama ngati kuti munthu anatayira zinyama musinki kaya ndi chani. Anakolokosabe anthu ndi zinyama zindi chani. Kenako anangodabwa pakutuluka chala cha munthuso. Anthu kuona chala cha munthu kuimba foni ku polisi. Apolisi kubwera kuyang'ana kuyamba kuyang'ana kuti kodi paipi zikuchokera kuti. Ndi anayang'ana kupeza mmwamba momwe paipiyo originally yatulukira yachokera yapo. Inapeza kuti inali flat icha munali pingi cha ndi abambo a Dr. Luo. Apolisi ananyamuka kutsegula chitseko kulowa mmenemo. Anapeza mabagi anyama za munthu oduladula. Anapeza poto akuwira mumpotomo muli mutu wa munthu ukubwata koma pingi kunalibe. Koma poti flat inali registered mudzina la pingi kuchipatala sizinavute. Anamulondola anakamutani anakamugwira. Anayamba muzenga milandu mpameneno anayamba kutani kufotokoza zonse zomwe zinachitika kuti usikuwo ataona atagona abambo aja kupanga mkonono anamunyasa kwambiri mpaka anaona kuti kuli bwino ndingoapa. Ndi anatenga kodi ya magetsi ndiwamangirira pakhosi pakugona ndikuyamba kutani kufinya. Abambo aja anayesera kudzidzimuka koma iye ujaso sana asiye. Anakhika mpaka anatani abambo aja kumalira. Adafa basa atanasiya pompo ananyamuka kuti nthawi yatha ndikuyenera kumapita ntchito. Ananyamuka kupita ntchito atamaliza shift anabwerera kufika anatenga foni yawo abambo aja nkutumiza message kwa akazi awo. Anatenga fingerprint ya abambowo fachoti password yawo inayo yofunika fingerprint kudina pa foni po ndi fingerprint yo nkuichita unlock nkuyankhula nkutumiza message kwa akazi awo kunena kuti sindibwera kunyumba ndikupita kaye kuchipatala china ndikukapanga surgery. Akazi aja bwanji akazi aja kuyesera kuimba foni kupeza kuti foni yangodulidwa nkulandiranso message ina kuti ndili busy sindithawe yankhula panopo. Kenako anayitenga foni ija kulowa mu account bank account ya Dr. Luo aja nkuchita transfer $19,000 lika mu account mwake. Ndalama ija inangofikira kudyedwa ndikale chifukwa choti munali dzingongole. Kenako anayeseraso sizinatheke. Kenako kuyamba kuyesera kuti atenge ngongole kugwisa ntchito ma account a Dr. Luo aja zonse zinamukanira zinachita decline. Kenako anayesera kunali kuba ndithu kuti munthu wamupha. Kenako anapita kukasintha zovala nkubwera ndikuyamba kuwaduladula. Anaduladula mapisi 2,300 nkuwawirisa mutu ndi amachinyira musinki mudzimapaipi kunena kuti anthu asapeze osadziwa kuti zikatulukira pansi ku flat ya munthu amene ali downstairs. Basitu aphingi anamangidwa. Amanga anazenga mulandu iyeyo basi kumanena kuti ayi ndakhala ndikufuna uzipha nthawi yonseyi chifukwa choti ndi ngongole, ndakhala munthu osasangalala kwambiri, komanso ndakhala munthu ozunzika bambo amene iyu amandipanga force palibe sinimafuna ayi. Ndi anthu adapanga review kuti iwe ndi amene unalondola abambowo kuwapempha ndalama. Kenako umanyamuka wekha akakuyitana kuti tiye ku hotelo umapita ku hotelo kuja. Umanyamuka wekha iweyo ndi amene unachita ukapeza nyumba. Adakuza kuti kapeze nyumba bwanji sunakani kuita kuyika mu dzina lako. Nde anampeza kuti no iye anali nzolinga zochita kupha. Komanso search yomwe amachita search pa internet kuti nditani munthu ichi. Nde anapezeka kuti aphingi anachitidwa sentence to death. Anachita apilu kupita ku higher court. Higher court iso inachita uphold kunena kuti munthu uyu anapanga nkhanza zoopsa plus iso kufika kuti wamupha munthu kenako nkuyamba kumbera ndalama kenako nkumuduladula. Nde nawo sananena kuti atani phingi aphedwe ndithu. Abambo yake atamva analira kuopsa. Anapanga statement yawo kunena kuti mwana naisetsa ndikumvesetsa kuti mwana wanga walakwa. Naisetsa chilichonse ndipo timamudalira kuti iyeyu ndi amene angatithandize koma situziwa kuti chalakwika njani. Maumoti addiction yakeyo ndiyomwe yampweteka akanatha kungozisiya amene anazisiyira anzakeyo koma iye basi kupitirira mpakana kukazisandutsa kapolo wa abambo ena ake nkukafikira pokupha munthu chifukwa chonena kuti chokanika udzichita control. Ndalama yolo awine samapangira chaphindu chilichonse amangoibwezeretsa nkuiruzanso. Nde imeneyo ni nkhani ya Li Fengping wa ku China
sanamuphebe akudikirira date lonena kuti azamunyonge. Zikomo kwambiri.